صلوا على خير البشر من جاء بالدين الأغار من طابت الدنيا به وجماله فاق القمر. Pendiri Partai NU ini itu gurunya Habib saya, Syekh Muhammad Al-Musalli. Dan Fatihah yang diajarkan kepada Syekh Muhammad diturunkan kepada saya. Jadi saya yang bisa membuka lidahnya Kiai Hasyim Asy'ari pada hari ini, cara membaca Fatihahnya Kiai Hasyim Asy'ari. Selain daripada cucu turun-temurunnya seperti Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lillahi. Gitu. Mesti dilatih itu. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Kesusu itu sebelah kanan itu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salah. Iyyaka satu kalimat. Na'budu kalimat yang lain. Kamu masih memisahkan. Iyyaka. Coba. Na'budu. Iyyaka na'budu. Masih nyambung. Iyyaka na'budu. Salah. Kamu masih baca na'budu. Iya bersambung, iya satu kalimat, satu untaian kalimat. Iyyaka na'budu, kalimat berpisah. Iyyaka na'budu, jangan nyambung. Berhenti sebentar. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Masih kana lagi di sini. Iyyaka. Itu satu kata. Iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu satu ayat. Tapi kalau nafas kamu tidak panjang, boleh berhenti litanafus namanya. Apa? Litanafus untuk bernapas. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
situ ada tarannum. Alaihim. Coba. Alaihim waladdallin. Jangan baca waladdallin. Jangan baca waladdallin. Tidak boleh itu, haram tuh. Tidak ada hamzah di situ. Jadi lempang. Waladdallin. Yang tasdidnya lam. Bukan al, bukan. Tidak ada hamzah. Waladdallin. Coba. Jangan waladdall, jangan do, bukan doa. Coba ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bukan alhamdu, salah. Tidak ada nun sebelum dal. Alhamdu, dal. Nah itu bunyinya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi bukan bunyinya lu, bunyinya du. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masih ada bunyi hamdu di sini. Alhamdu. Nah, jangan du. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Jangan im. Ar-Rahmanir Rahim. Tajil. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salah. Iyyaka. Jangan lupa itu satu kalimat. Nggak boleh anak, nggak boleh. Iyyaka na'budu. Berhenti sedikit. Iyyaka na'budu. Nah, gitu. Iyyaka na'budu wa iyyaka
iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Itu waqfun litanafus, berhenti untuk bernafas. Saya takut nggak nyambung, napasnya pendek. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Coba. Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alaihim yang kedua, jangankan berhenti litanafus saja hukumnya haram, tidak boleh. Paham tuh? Jadi alaihim yang pertama boleh berhenti untuk bernapas. Alaihim yang kedua tidak boleh.